Assis à la terrasse du café en ce jour de printemps, il observe la rue, les voitures, les passants. Aujourd'hui, son regard est nettement plus précis. Il détaille chaque couleur, chaque enseigne, chaque signe de vie. Les Peugeot qu'il a toujours trouvés de mauvais goût, les taxis, les klaxons, les embrouilles à dessous, les vieilles femmes au marché, les enfants dissipés, les hommes qui jouent aux dames, à défaut d'en aimer. Il les apprend par cœur, il les immortalise, comme des photos volées, ces images qu'il fige, il procède par étapes, les sourcils froncés, les classe minutieusement, thème par thème, pour ne rien oublier. Ce soir, il partira prendre un nouveau départ. Il se force à rêver une langue aléatoire, et pour mieux supporter qu'il s'arrache à sa terre, il répertorie tous ses défauts, ses travers. Comme on quitte malgré soi celle qu'on a aimée, il se raisonne pour apprivoiser ses regrets, mesure la peur du vide, l'angoisse de l'inconnu, déchiré par l'idée qu'il ne la verra plus. Sa terre, sa mère, ses frères, son père, ses amis les plus chers, ses affaires, tous ses repères, les éléments d'une liste qui n'aurait l'air de rien si on prenait le temps de les considérer un à un. Ses parents, sa chambre, le bruit du vent, les mots qu'il maîtrisait et tous ceux qu'il aimait, des adieux qu'il revivra 1000 fois dans sa tête, qui le feront sans doute pleurer les soirs de fête, mais qu'il alimentera comme pour se rappeler d'où il vient, où il va et surtout qui il est. Un refuge douloureux aux effets contrastés, une présence affectueuse et empoisonnée. Entre ici et ailleurs, une nuance qui change tout, celle d'être un étranger à jamais et partout. Mais comme il l'a choisi, il n'aura pas le droit de pleurer son pays. Alors il transmettra de son mieux son passé, sa langue et son histoire, un brin enjolivé, sélective mémoire. Rien ne sera plus sincère que ses souvenirs, pourtant, espérant qu'en profitent un jour ses petits enfants.